Дорогум күндү табаарыстар. Бу Тамар каналыттан биһи 15 сыл ыраах түгэр үс сүрбэ ыраах түрлээппит. Эти сыл аайы ноябрь ыйга 5 сылы быһа президентскай программаны отчуоттатар этибит уонна бу расширенное заседание аграрного комитета землепользования. Ол онно олох сүүһүнэн дьон кэлэн кытталлар этэ. Ити төрдүс этажка барбат этэ. Төрдүс этажка уонна үс этажка барыта буолар этэ. Ол курдук улахан обсуждениены ааһаллар этэ. Онно бу Николай Семенович этэр. Олора ити 2010 сыллаахха бүппүтэ. Биһиги отчуоттатыыбыт. Биһи тойкатан чааска бүттэхпит дии. Үс созуктар. Инньэ гынан балаа дьэ олох үчүгэйдик оҥордубут. Дьэ бу ол программа аатын уохтин буолбута уонна барыта бу олох үчүгэй управление үчүгэй атын тугунан бардыбыт салайыынан бардыбыт диэн баран ол кэнниттэн ити 2010 сылтан ыла үчүгэй улахан бу Тыа хаһаайыстыбалара, тыа сирдэрэ, нэһилиэктэр, улахан хаһаайыстыбалар, бааһынайдар кэлэннэр, бу холобура сыл түмүгэр кэлэннэр, бу быйыл туох сыалаахпытый, туох ситиилээхпитий диэн этэр кыахтара буолар. Ону ити программа өттүнэн эмиэ ветеран депутат быһыытынан эмиэ ирдэтэн көрбүтүм. Ол гынан баран ону ким да истиэн баҕарбат. Холобура эмиэ ыйыппыттара тугу баҕараат диэн. Бу холобура Ил Дархан программатын оҥордоҕуна билин мин санаабар сөптөөх буолуо буолла. Оччоҕуна дьэ улахан эмиэ общественнай тыа сирэ өрө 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 күүрэн эмиэ туоххара эмиэ тиксиэхпин сөп этэ. Мин була холобура оттон биир өттүнэн бу 5 сыллааҕыта этэ быыбар хаана. Александр Павлович көрсүппүт, онно кини Эппит тылын батын толорбута, холобур, ити болугурга бэйэм дэриэбинэбэр эттэ. Хотон киирбитэ, үчүгэй СКПК үлэлии турар, конечно, ыарахаттардаах болугур диэн сылы быһа үүтү биэрэр. Аны туран Александр Павлович онно 5 сыллааҕыта эппиппит, холобур, бу Тэбиэскэ хаҕынааҕы молочнай сыах турар диэн, ону уларыттарбыта билигин алдьархай үчүгэйдээх саҥа сыах үлэлии турар. Ол кынаман мин тугу этиэхпин баҕарабын диэн. Бу кэнники сылларга ити сыах кыһын үлэлээбэт эбит. Күһүҥҥүттэн уже хаас олох хойукка дылы быйыл өссө бастаан февральга ыһыахпыт, марка ыһыахпыт диэн баран туохха муус устарга аспыттара да уһуо эбит. Ити балтараа тыһыынча сыллаах улахан нэһилиэккэ. Бэйэтэ үүттээх. Ол оннуттан ол ол же 5 сыллаата ол кэмэ холура эмиэ биир вопрос кимиэхэ. Бу киһи наар фермерский баана хаастаны кэлтэччи бу ыраах сылдьар сытар сирдэргэ ысхпагаалга холура база эмиэ наада. Ону Александр Павлович эмиэ киллэрбитэ, холуурга эмиэ оҥотторбута. Онтон буллаана ол 5 сыллаах ол кэммэр стратегическая ошибка баар буолуон Тоҕо бу биһиги саппыкаалы тутан олороллор сүүһүнэн ахсаан. Лично подсобное хаһаайыстыбаларбыт ити 5 сыллааҕыта эмиэ стратегическая ошибка тахсар. Холобура, ити улуустарынан дифференциация барыахтаах. Кыайан туттарар кыахтаах личный подсобное хаһаайыстыбалардаах улуустар буллаҕына туспа барыахтаахтар. Холобура, кинилэргэ үүттэрин ахсаан, тутар ахсаанын кыччаппаккалар эттэ. Ити 5 сыллаах быһаарыы кэнниттэн Үөһэ Бүлүүлэр хаһыаты барытын ылбыттара дии. Быһакка кэннигит 100 бырыһыан, 105 бырыһыан өйүүт диэн. Онтон амаа хайдах буолла? Билигин Болугурга киһи сайын өттүгэр сүгэй кыайан атахтар. Дьон бары сүһүрүн аҕайахтар, особенно кырдьаҕас өттө. Аны киһинэн буоллаҕына мин өйдүүбүн, холоро эбэски бириэмэ, мин быраатым оскуола директора Афанасий Устинович соҕотоҕун сүөһүтүн ылан тамайаан кытта ыытан кэһэр. Билим буоллаҕына почти 90% даже тэриллэх хаһаайыстыба, үүт туттарар хаһаайыстыба. Тоҕо кинилэр бырыһыаннара кыра туттараллара. Уже сентябрь ыйтан ыланнар сүөһүлэрин уонна ынаах элбэх үүтү биэрэр ынахтарын ыланнар сүөһүлэрин кытта ыытан. Или Потапов диэнтэн мин холур күүнү ыытам. Сүөгэй баар туох диир. Тоҕо? Ыытан бистим. Оннук эбит. Аттынааҕы өнньүөс диэн баар. Олорго өссө ыарахан балай. Кинилэргэ СХПК диэн суох. Ол эмиэ ол 5 сыллааҕыта кэпсиибин. Биир табаарыһым баар. Уон ынахтаах одноклассникым. Онно этэр, мин ынахпын кыччатабын диир. Тоҕо диибин? Этэр, 5 ынахпын 35-ке хайаатым. Тоҕо диэтэххинэ, отчуотун эрэ элбэх диир. Мин оннукка баҕарбаппын диэн аны киһинэн буоллаҕына ходуһа барбыт. Ити улахан хаһаайыстыбалар бааһына хаһаайыстыбаларга эн ходуһалар ылаҥҥын оттуур буоллаххына 5% оккун ол сирдээх киһи биэриэхтээх. Инньэ гынан ол оннук хайдах да мин хабарнай условия уоннахпын эмиэ тутар кыаҕым суох диир. Уже ылайдым диэн. Ол түмүк хайдаҕай дии билигин. Өнньүөскэ сайын сүөгэйдэр вообще сайыны быһа Аны холобура билигин эт боппуруоһа биир эмиэ бэйэм табаарыһым сайыны быһа ол Өнньүөскэ баар улахан хаһаайыстыбалар бааллар ынахтарын туталлар баралартан ыйытар буоллар миэхэ биир буут эттэ план диэн кыайан атылыыр кыахтара суох кыайан уже барыта распределенный ол курдук биһи Амма курдук улахан сиргэ ити 4% Амма улууһун территориятын ылар бу Амма Наахара үс нэһилиэгэр сүрэх саама оччоҕо да кыччаата. Кыайан атылыыр кыаҕа суох. Куораттарга холобура. Бэйэлэрин истэри баартыбын кырдьыксары буолар. Онон була тугу диэхпин баҕарабын. Манна кырдьык билигин холобура саҥа механизмҥа киириэхпитин баҕарар курдукпут. Онно киириммит эмиэ стратегическай ошибка оҥордохпуна өссө төгүл эмиэ туох эрэ сыһыаны оҥоробут диэн. Уонна ол буоллаҕына барытын үчүгэй баатык сыаналаан наһаа оннук түргэн баатык тулатан кээспэккэ аҕа бу Ил Дархан киһин талынна түргэн баатын ылыахха диэбэккэ барытын ырытан бары улуустарга центральный да буоллун хоту да улуустарга барыта сөптөөх сыананы сыанабылы саҥа механизмы токуйдугутугар онно сыыспакка диэн баҕарабын.